Felly, dyn ni'n di sôn o gwbl am y Fedal Ryddiaith, na chwaith am Goffa Daniel Owen. 2 gyfrol, gan ddwy, wy'n siŵr na fydden nhw'n mynd i fi'n dweud, wraig eiddfed. Pobl sydd wedi bod yn sgrifennu ers blynyddoedd yn ei tawelwch. Bet wedi cyhoeddi 2 nofel eisoes, ar ôl iddi hi ymddeol i bob pwrpas, a dod o hyd i'r amser i sgwennu. A Jane hefyd wedi bod yn gohebu ac yn gwneud gwahanol bethau ers blynyddoedd. Ac o'r diwedd dyma nhw nawr yn mentro anfon i gwaith i'r Eisteddfod a chael y clod yma nhw'n heiddi. Mond y fi dwi'n meddwl sydd wedi dechrau darllen Craciau a chael blas eithriadol arni hi. Mae hi y math o nofel y dylech chi fod yn mynd â hi oma a'i darllen hi mewn pnawn fwy neu lai. Does na ddim byd, mae yna ormod wedi cael ei wneud o'r busnes nofel yn llawn o wyddoniaeth a daeareg. Nofel yn llawn o bobl yw hi. Nofel am y Craciau sydd yn ymddangos mewn cymdeithas pan fo pethau yn mynd ar chwal. Wel, dwi wedi darllen tair tudalen, a dyna di'r argraff ydw i'n gael sydd ydy. Mae yna gymeriadau ofnadwy o ddiddorol yma. Oes. Mae rhywun isio gwybod, sicr dyna fyddai'n gwneud dros y dydau nesaf. Ac mae Bet fel cyn athrawes yn Llangefni yn sicr wedi nabod i phobl. Ond fel yn Llangefni, fel yn Llanelli, yr un math o gymdeithas a'r un math o bobl ydyn nhw. Mae hi'n nofel hawdd iawn i darllen, ond nofel sydd hefyd yn mynd i roi rhywbeth i chi gnoi cil arni hi wedyn. Dyw i ddim am ffracio, iawn? Nid nofel am ffracio mae honni hi. Rhyw fath o esgus, bachyn ar y wal yw ffracio, mwyn hongian cwt y nofel deuluol. Felly, dwi'n deud hyn achos mae yna bobl sydd yn mynd i ddweud, nofel wyddonol, dwi'n mynd licio pethau felly. Ac mae'n bwysig bod ni'n deud, na, peidiwch o bod ofn hon, dyw i ddim yn nofel am wyddoniaeth. Ond mae hon yn gasgliad lle mae yna ddigon o wyn. Eto, dyn ni'n mynd nôl at linell Myrddin am beidio sgwennu at diwedd y dudalen. Yn fan hyn, yn llythrenol felly, mae yna ddigon o le i'r geiriau anadlu. A mae yna bobl, dwi wedi clywed pobl ar y maes yn dweud, blincyn llen micro eto. Ond, heb fod yn amharchus, dyma'r union math o gyfrol y byswn ni'n cadw yn y mag mwyn darllen tra mod i'n aros yn y goleuadau traffig. Dwi'n mynd ar y bus, neu fyswn ni'n neud hynny. Ond pan fyddai'n mynd yn ôl nawr, da chi'n mynd cael chwarae efo'ch ffôn, ac ond da chi'n gallu darllen un o'r ein, tra bod y goleuadau newid. Does am dirwy am darllen llyfr? Dos na'n dirwy. Swn i'n awgrymu bo chi'n checio rheolau'r ffordd mawr cyn gwneud hynna? Na, dwi'n credu bod hi'n saff. Dwi'n teithio nôl ymlaen trwy llefydd fel Gelli Gemlyn. Mae'n cymryd oriau i fynd trwy'r goleuadau traffig yn fanno. Fas a hyd yn gallu mentro wedi cymryd bobl darllen o'ch blaen chi. Gwych. Wel, dwi'n byw ar gyrion Abertawe. Dwi'n gwybod beth yw goleuadau traffig a traffig. Ond ella, os ydych chi'n byw yng nghefn Gwlad Cymru ar un golau traffig yma, ydych chi'n ei herio, peidiwch â gwneud beth dwi'n gwneud. Ond os ydych chi'n byw mewn dinas, croeso i chi, i chario hi, a'i chadw hi wrth law, mwyn bod yn destunol neu'n amserol, ma' nhw chydig bach fel scampi y byd rhyddiaith, yndyn nhw? Y darnau yma. Ond ma' nhw'n eich bodloni chi yn y pen draw, chymod, boeth bynnag beth udodd i fod amdlen am scampi yn y gorffennol, ac englynion, fatha scampi, ma' yna lot o brotein mewn scampi, ac ma' yna lot o gig yn rhai o'r darnau bychan yma. Mae yna rai o hyn, swn i'n cael trafferth yn ei disgrifio nhw fel lle'n micro, di gwir, dwi'n meddwl mae yna dipyn mwy o gig ar esgyn rhain nhw. Mae rhain bron rhywbeth rhyw hanner ysgrifa. Ydyn. Ydyn, ysgrifa, byswn i ddweud, ydyn nhw ysgrifa creadigol, felly. Mae nhw, wrth gwrs, mae nhw i gyd dan deitl sy'n enw lle, a llawer iawn o llefydd hynny yn y gogledd ddwyrain, a dwi'n meddwl bod hynny yn reit werthfawr, felly. Mae yna dipyn o'r darn sôn am enghraifft am drychineb Gresford, a mae tafodiaeth y gogledd ddwyrain yn sawl un ohonyn nhw. A mae yna awdur yma sy'n reit graff, felly, yn gweld i mewn i'r ffasad teuluol a'r pobl yma sy'n twyllio hunain, trio twyllio pawb arall. Mae'n mynd reit graff at
y twyll yna sy'n rhwng pobl ei gilydd. Dwi'n ni ddim, faint ohonoch chi yma sy'n gwrando, sydd wedi darllen un o'r ysgrifen neu'r straeon hira yn y gyfrol, o'n i'n rolio yn ynglanen chwerthin gyda'r un o'r enw Dimbych. Da. Mae gen i ofn mod i'n hwyr, meddai Kate. Roedd rhyw hen lafna drwg yn reidio i biciat allan ni'n hir gweitha'r ffaith mod i wedi dwrdio'n go hallt, sawl tro o bellach. Cadw twrwn drogwyddol maen nhw a dychryn fy nghi bach i. Dwi'n ni'n beth i ar lafna ifanc yr oes hon. Chi'n clywed delwedd llais Kate Roberts yn ei chyfnod Dimbych yn dod drwodd mewn talpiau. Mae'r stori yna reit feithgar mewn ffordd, achos da chi'n meidio rhoi llais yng Nghynna pobl eraill. A wedyn, hynny ydi, yr hyn sy'n amserol am hwnna mewn ffordd ydi ymateb Kate i'r hyn sgyn Alan Llwyd amdan hi'n cycusan gen wraig. Mae Kate yn dod yn atab Jane, dwi'n meddwl Jane Edwards di hwnna sy'n gofyn iddi. Rwy'n cofio rwan, cusan gan wraig oedd yn ddigon hen i fod yn fam i mi. Sws gyda chi felly, nid clamp o snog. Mae'n ddiddorol, mae'n gwneud i rywun feddwl, lle. A mae rhaid i fi ddweud yn y pwynt yma, fel merch 25 mlwydd oed, tas y pob merch sydd wedi cysanu merch arall yn cael ei awtio gan Alan Llwyd, fatha na ddim gwragedd heterorywiol ar ôl yng Nghymru. Dwi'n meddwl, hon oedd un o fy hoff ddarna i yn y gyfrol. A hynny, dwi'n meddwl, oherwydd, mae'n ofnadwy o ddyfeisgar a greiddiol, a hynny, a crafog hefyd, a mae hynny'n amlygu cryfderau a'r awdur, dwi'n meddwl, sef yr greiddioldeb yna a'r gallu i ddod at destun neu at sefyllfa gyffredin o ongl cwbl wahanol. Yndi. Fel cyfrol o len micro, dwi'n meddwl, ella bod hi'n dioddach chydig bach, oherwydd mae sawl un o'r darna yn dibynnu ar dron y gynffon yn y diwedd. Ac mae gennych chi tua 100% o ddarna, mae'n siŵr, a ella bod y fformiwla yna'n cael ei defnyddio chydig bach gormod, ond eto mae'r sefyllfa newydd bob tro fel ti'n deud, a mae'r weledigaeth yna, y weledigaeth glir, yn dda, a mae'n dod yn ôl at y stori Dimbych, mae'r llythyr mae Kate yn sgwennu at y bonwr Llwyd wedyn. Mae'n berl. Nid wydd am yn snachu am y cofiant a luniaswch amdanof, ond gwneithwch i mi deimlo fel ffowlyn ar farmor cigydd wedi ddibryfeddu. Ni allaf felly lain ag ysgornio. A mae'r gwych ydw e. A mae'r Kate Roberts aidd. A mae'r i roi Alan Llwyd yn ei le, mae'r rai ofn. Un peth oedd fel rhywun o'r de, ond sydd â theulu yn hannu o'r gogledd, o'n i'n deall beth oedd ystyr bryncur a dinas yn lle. Gwybod mae lle yma Mart ynddo fe yw bryncur. Ond falle bod na elfen lle mae angen chydig o esboniad mwyn llawn werthfawrogi rhai o'r cerddi hyn i Gymru ben baladur. Chydig mwy o osod golygfa o bosib, ond eto mae'n anodd oherwydd bod na gynildeb aruthrol yma hefyd. Falle taw mynegau yn y cefn fydde angen i'r lleoedd yma a rhyw fath o frawddeg fach am bob un ohonyn nhw. Ac felly pan fydd gwasgar y gwalch yn mynd am yr ail argraffiad, mae'n rhywbeth i ystyried, achos maen nhw yn werth i darllen. Dyna un o'r elfennau llaidd llwyddiannus yn y gyfrol o'n i'n teimlo oedd yr enwa yma a'r ffaith bod nhw'n cael eu cyflwyno yn Nhrefn yr Wyddor. Hynny ydi, mae hwnna'n ffordd ryfedd yn harro i beth bynnag, fel ffordd ryfedd o osod trefn ar yr rhain. Felly, fel darnau unigol, mae nifer fawr o'n nhw'n gweithio. Fella mod i'n, wel, ella na, dos angen, ond rhyw chwilio ydw i am ryw unoliaeth neu rhywbeth sy'n rhedeg drwyddo nhw i dod yn nhw at ei gilydd i'w gwneud nhw'n gyfanwaith. Dwi ddim yn teimlo hynny o gwbl, achos dwi'n gallu gweld y bus yn dilyn y mynegau yn enwau lleoedd neu un o'r llyfrau hyn. Ac mae'r ffaith i bod nhw mor random a hynny yn creu rhyw ffrwydrod bach o gyffro yna chi. Yn yr un modd ag yma Elfyn Lewis yn peintio i beintiadau ffrwydrol oherwydd bod enw lle yn ei gyffroiau. A does ganddo fe ddim syniad yn aml iawn lle mae'r enw y lle, mond yr enw sydd yn peri iddo fe wneud. Wel,
Mae Jane Jones Owen wedi mynd un cam ymhellach oherwydd mae yna berthnasedd rhwng y lle a'r hyn mae'n sgrifennu. Ond mae'r llefydd i gyd yn bodoli y tu hwnt ac i'w chlaw amser a daearyddiaeth, yn dyn nhw. Maen nhw'n codi ni at ryw dir ychydig yn surreal. Ac mewn sawl achos yr hyn i ni'n cael, fel yn Dinbych, ydy y dychymyg wych yma beth Pethe, Kate ac Eigra a Jane Edwards a'r hein i gyd yn byw mewn rhyw fath o gomiwn benywaidd yn Dinbych. Bydde hynny'n ffantastig. A bydde ni'n gallu bwrw Alan Llwyd a'i debyg lawr i fyw yn y de. Os o'n i'n symud i Dinbych ar y mhen, tas ni'n digwydd. Chi'n dall i iaith yn fydd hwnna'n gyfarod. Camera teledu, os o'n i'n cael Big Brother Cymraeg? Big Sister. Big Sister Cymraeg ys gwelwch yn dda, ie. A mae hwnna'n mynd i ddod â fi at un pwynt dwi eisiau drafod cyn cloi. Dynion enillodd bob un o'r cystadlaethau barddonol tro yma, a merched ar y cyfan, ond i bai am eithriad llachar Tony Bianchi, sydd fwyaf amlwg yn y cystadlaethau rhyddiaeth. Ac mae yna lot o feirdd yn beirniadu yn y cystadlaethau barddoniaeth sydd yn ddynion. Ac mae yna lot o feirniaid yn y cystadlaethau rhyddiaeth sydd yn ferched. A os na beryg yn bod ni yn naillen gwahaniaethu gormod ar sail rhywedd, neu yn bod ni'n dewis hen feirniaid sydd yn sydd yn edrych gormod am y nôl o bosib, a bod eu hagweddau nhw yn gwneud i ferched grinjan. A meddwl, Dydy'r holl dyna mwyn i, dydy mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd am y tro cyntaf eleni, nag di? Nac di, na. Mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn aml y dyedd na i weld, mae'r barddoniaeth yn rhywbeth, mae dynion yn ei wneud rhywbeth eitha macho am y gynghanedd ac yna merched yn sgwennu ryddiaeth. Felly, ella o bosib, dwi'n meddwl bod chi'n awgrymu hyn, bod yna le i'r Eisteddfod arwain yn fan hyn drwy gynnig testunau gwahanol sy'n mynd i newid y ffordd mae pobl yn meddwl am gystadlu, neu drwy chwilio am feirniaid cwbl wahanol o bosib, mwyn trio newid y sefyllfa yna. Is-pwyllgorau llen sy'n cael cynnig y beirniaid yn gyntaf, ac wedyn mae'r panel llen canolog yn cael adolygu i dewis nhw. A buodd angen adolygu dewis beirniaid Dinbych, chydig bach yn y pwyllgor llen. Fydd oes i allan yn teimlo fel Jermaine Greer o'r pwyllgor hwnnw, achos mod i fanno yn deud, does gynnwch chi ddim merched yn beirniadu yn un man. Yeah. A mae'r rhaid dwi'n credu, deud hyn, mae'n gwilydd o beth yn 2013, yn bod ni'n dal i orfod atgoffa pobl, nad oes Saunders Lewis yn dweud am wragedd ni all neb wybod, ydyn ni'n byw yn ddi mwy, oherwydd mae gwragedd yn rhan o'r neb yna hefyd. Ac mwyn annog y merched yn y tîmau talwrn i gamu ymlaen, i ddod hyd yn oed i gael eu lleisiau wedi clywed yn y cystadlaethau talwrn yna, oherwydd i ni'n gwybod am feirdd gwirioneddol ardderchog sydd yn ferched sydd yn sgrifennu a dyn nhw ddim yn mentro am fod, fel wyt ti'n sôn, y diwylliant macho yma falle yn peri gormod o rwystyr iddyn nhw. Felly, chi sydd â chlystiau glywed, os ych chi'n mynd i fod yn gwirfoddoli ar gyfer is-pwyllgor llen meifod, cofiwch am ferched sydd yn barddoni. Does dim angen i chi boeni, mae yna ferched gwych eithriadol yn ymwneud â'r rhyddiaeth, ond gnewch yn siŵr eich bod chi'n cofio gofyn iddyn nhwythau hefyd feirniadu mwyn annog holl bobl Cymru i gystadlu yn yr Eisteddfod o hyn ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch chi.